Daina nakaabot pang buhay sa ospital ang duwang aktibong miyembro kang Uwas Municipal Police Station na sinda Police Chief Master Sergeant Joseph Ostunal, 43 anyos, asin si Police Corporal Jeffrey Referesa, 35 anyos, matapos na pagbabadilon kang duwang armadong persona, poko mas o menos alas 11:49 kasubanggi, sampang mismo kang St. Michael de Arcangel Parish, sa Barangay Ilaur Sur, Uwas, Albay. Sa impormasyon, mantang nagpapatrolya sa nasambit na lugar ang mga biktima, sinitar kang mga ini ang duwang suspetsyado na lunad ning sarong motorsiklo, alagad basang na sanang pinagbabadil ang mga biktima. Matapos ang pambabadil, marikasubot na duminulag ang duwang suspetsyado, alagad tulos mananadakop sa ginibong hot pursuit operation kan pinagsarong pwersa kang Uwas MPS, Pulanggi MPS, asin iba pang otoridad kung saan na-corner ang mga ini sa ipiglatag na checkpoint sa Sentro Poblasyon Barangay Basud, Pulanggi, Albay. Binisto ang duwang suspect na sinda Richard Bonaobra, 35 anyos, asin ang nag-awol subot na dating miyembro kang 65th Infantry Battalion, 9th ID sa Marawi City, na si Fernan Regala Hardinel, 37 anyos na parehong residente kang Zone 2, Barangay Santiago Old Nabua, Camarines Sur. Na-recover sa mga suspetsyado ang sarong kalibre 45 badil. Napag-araman man na nawawara ang service firearms ni PCMS Ostunal na dating close-in security ni Kongresista Joey Salceda. Nagpaabot naman ng pakikidumamay ang pamayukang Police Regional Office Bicol na si Police Brigadier General Westremundo Ubingke sa nabayang pamilya kang sa indang mga pag-iriba. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal